Merhaba arkadaşlar. Oyuncak kafeye hoş geldiniz. Bakar mısınız? Müşteri, ben gidip ilgileneyim. Tamam. Merhaba Smart'a. Oyuncak kafeye hoş geldin. Ne alırsın? Ben karışık meyvelerden oluşan bir milkshake istiyorum. Yanına da lütfen bir tane kurabiye. Tutti frutti milkshake ve kurabiye. Tamamdır. Ayşe, Smart'a geldi. Karışık meyveli milkshake istiyor ve kurabiyelerimizden. Tamam, hemen yapalım. O halde ilk olarak meyveleri yapmakla işe başlayalım. Çilek Ve böğürtlen. kiraz, Ve portakal. meyveler hazır. Milkshake için bardak alalım. Fincan olmaz. Kadeh de olmaz. Ama bu olur. Evet, meyveleri koyalım. Ben de kremi koyayım. Ve bastırıyoruz. Sonra da krema. Milkshake hazır. Ben de kurabiye koyayım. Evet, ben bunları hemen götüreyim. O halde afiyet olsun. Evet Marta, işte siparişini getirdim. Masaya bırakıyorum, tamam mı? Milkshake'imi elime alabilirim. Peki, sen bilirsin. Al bakalım. Afiyet olsun. Teşekkürler. Marta, iyi misin? Dur. Sırtına vurayım. Tükür. Daha iyisin değil mi? İyiyim. Neredeyse tıkanıyordum. Bir an nefes alamadım. Çünkü salıncakta içtin Smart'a. Yatarak ya da sallanarak bir şey yenmez ve içilmez. Tamam, ben masaya oturayım. Bence Milkshake'im de de. döküldü zaten. Ben sana yenisini getiririm, hiç merak etme. Şimdi iyisin değil mi Smart'a? İyiyim. Tamam, ben sana hemen yeni bir milkshake yapıp getireceğim. Görüşürüz arkadaşlar.